secara ide-ide besar dan juga kemudian kewibawaan dan kecintaan masyarakat kepada beliau itu jauh, jauh, jauh that-that di ateueh lôn tuan. Maka lôn tuan dalam hal nyoe ditakdirkan Allah bak saat nyoe untuk melanjutkan, mencoba meneruskan, mencoba menyambung apa yang menjadi keinginan, apa yang menjadi cita-cita, apa yang menjadi pemikiran-pemikiran jroh daripada almarhum untuk tacoba wujudkan. Maka mungkin secara bahasa normatif lôn sampaikan, nyawöng lôn, jiwa raga lôn, ya kan, juga mungkin meunyoe masalah gaji nyang kecil lôn pikir. Gaji mungkin hana le. Tapi leubeh bak nyan, peue-peue nyang jeuet lôn sampaikan, malah ketika lôn gohlom jeuet keu cawagub nyoe, mungkin meunyoe tem tracking pemberitaan, lôn pastikan 50 droe aneuk asuh lôn tuan nyan, walaupun lôn hana lé gaji di DPD RI, akan tetap merasakan awaknyan na di sinan sampai ureuëng nyan tamat. Cara lôn mita. Jadi, lôn pikir udeb nyoe memang pilihan jih hanya memberi dan memberi. Dan lôn yakini semakin banyak memberi, insya Allah, Allah akan memberi, semakin banyak menerima. Maka, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nyan menjadi moto udeb lôn. Rugoe tamudeb meunyoe hana manfaat. Rugoe tamudeb meunyoe hana manfaat keu ureuëng lingka. Nyan nyang mungkin jeuet lôn jaweueb, maaf meunyoe tidak sesuai dengan peue nyang droeneuh inginkan. Demikian. Oke. Luar biasa. Luar biasa jawaban. Lôn puas Mantap, Bang Fadil, penutup dari lôn. Mantap, Bang Fadil, terus sehat dan laksanakan. Itu perintah rakyat. Oke. Nyoe jinoe talanjutkan kepada 010 untuk bertanya kepada Syekh Fadil. Sedikit saya pemberitahuan bahwasannya dari pukul 00.25 ada men-typing 01.261, yang men-typing 02.39. Total semuanya 300 di pas jam 00.25. Oke, silahkan kepada 04 10. Lanjut. Boleh. Assalamualaikum, Ustadz Fadil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, sedikit saja. Jadi, Ustadz, kita lihat dari pasca damai, bahkan pasca Aceh menerima otonomi khusus, bahkan mungkin kalau dihitung sampai sekarang, dana otonomi khusus kita itu sudah mencapai 100 sekian triliun mungkin, nah, saya tidak ingat jelas. Betul. Nah, sekarang kan kita mengkonsumsi hingga tahun 2027 itu 1% dari jumlah DAU nasional. Yang dulunya itu 2% dari jumlah DAU nasional, Ustaz. Nah, bagaimana program Bustami Fadil ini untuk meningkatkan kualitas pendidikan yang pertama? Apa program untuk meningkatkan kualitas pendidikan? Di mana kita lihat kualitas pendidikan Aceh masih cukup jauh dari harapan, Ustaz. Kalau tidak salah saya itu, saya melihat Aceh itu berada pada tingkat 23 secara nasional, kalau tidak salah. Nah, kemudian bagaimana bisa meningkatkan, apa, bisa menekan angka kemiskinan Aceh? Nah, dengan jumlah anggaran yang sudah berkurang itu, apakah kemudian Bustami Fadil akan mendorong untuk perpanjangan dana otonomi khusus atau bagaimana? Kalau misalnya Bustami Fadil mendorong untuk melanjutkan dana otonomi khusus ini, bagaimana caranya? Nah, demikian, Ustaz. Terima kasih. Ini saya rasa nyoe bèk enteuk geutuléh lom, geu-typing lom nyoe, ata tasot geupeugah. Padahai pertanyaan jih nyang ata tasot. Kiban nyoe, lôn jaweueb. Maaf, Ustaz, jadi saya baru masuk, jadi saya tidak mendengar, ya. Ya. Aduh, gimana ya? Yang jelas, salah satu program kita adalah permanenisasi, mempermanenkan, melanjutkan usaha untuk mendapatkan dana alokasi khusus. Seperti juga Papua sekarang dilanjutkan dengan undang-undang baru mereka di tahun 2021 itu sampai dengan 2041, sebanyak 2,25%. Kita 1% sampai 2027, ini kita masih punya waktu berarti 2025, 2026 untuk kemudian memastikan Aceh juga mendapatkan hak yang sama dengan Papua, minimal. Tapi kita ingin lebih tentunya, ya kan? Tawaran tentu harus tinggi. Nah, Kemudian terkait dengan pendidikan, saya sudah jelaskan juga tadi, kita akan merevitalisasi, mengembalikan kembali lembaga khusus yang menangani tentang peningkatan kualitas sumber daya manusia kita. Dulu kita punya LPSDM, tapi sekarang LPSDM sudah tidak ada. Padahal LPSDM itu diadopsi oleh nasional menjadi LPDP. Jadi konsep, lagi-lagi konsep Aceh digunakan nasional. Setelah dulu pernah PUSA, ya kan, sehingga ada MUI, kemudian juga ada Bappeda, sehingga ada Bappenas, kemudian juga ada banyak hal-hal lain yang kemudian diikuti oleh nasional. Ini juga seperti itu. Tapi sayangnya ketika konsep ini diambil oleh nasional dengan nama LPDP, kita bisa lihat di LPDP itu ada logo. Logonya ada apa? Bungong Seulanga. Bungong Seulanga itu Aceh. Artinya mereka mengakui bahwa LPDP ini adalah adopsi daripada program yang sudah ada di Aceh. Sedangkan di Aceh malah hilang. Maka ingin kita kembalikan lagi lembaga khusus yang memang mengayomi, mengelola sumber daya manusia. Artinya, bahasa kasarnya, memberi beasiswa, merekrut anak-anak Aceh di segala bidang, tidak hanya di bidang agama, tidak hanya di bidang industri, tidak hanya di bidang ekonomi, tidak hanya di bidang kedokteran, tapi di segala bidang, dan juga dari segmen-segmen yang berbeda, dengan klasifikasi yang berbeda. Anak fakir miskin yang cerdas, anak pedalaman yang cerdas, dan juga tentu yang terluar, tertinggal, semua ini akan ada porsinya masing-masing dengan sistem afirmatif, sehingga semua anak Aceh sebanyak mungkin mendapatkan kesempatan yang sama untuk mendapatkan beasiswa, untuk mendapatkan pendidikan. Mungkin itu. Artinya kemudian juga terkait dengan kedudukan Aceh sebagai daerah termiskin di Indonesia, saya rasa salah satunya adalah dengan meningkatkan sumber daya manusia, dan saya sudah bacakan tadi, mengingatkan lagi tadi dengan konsep yang Allah Subhanahu wa Taala tawarkan kepada kita, ya Allah, yaitu Allah akan mengangkat derajat hambanya ketika dia mau dekat dengan Allah, punya akhlak yang baik, beriman, dan kemudian juga dia mau senantiasa belajar menuntut ilmu. Mungkin singkatnya seperti itu, dan sudah di jam 00.40, saya harus istirahat. Semoga ada kesempatan di lain waktu. Saya juga suka live, tapi kalau memang diskusi seperti ini lebih baik, mungkin nggak usah live lagi kita. Kita buka ini namanya room. Ini, ya, ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Teungku Syekh Fadil. Kepada yang rekan-rekan, halo, halo, halo. Kepada yang rekan-rekan yang sekiranya tidak puas dalam jawaban Teungku Syekh Fadil, silahkan berkomunikasi, dijadwalkan kembali dengan Teungku Syekh Fadil. Apakah itu mau diskusi di posko atau di mana, itu terserah. Yang jelas itulah jawaban sekarang wakil gubernur kita. Nah, terima dengan tidak terima, seperti itulah jawaban pada saat ini. Kalau kurang puas, kurang menyenangkan, dan termasuk typing-typing di bawah dan sebagainya, sekiranya itu kurang jelas dan tidak dapat naik ke room ini, maka silahkan, baik itu 01 maupun 02, buatlah diskusi, mau di posko atau di mana, jadwalkan dan silahkan diskusi untuk mendapatkan suatu kepuasan. Nah, untuk Bang Nuriman tadi belum mendapatkan waktu. Jadi ini Bang Nuriman, saya minta maaf karena berhubung Teungku Syekh Fadil sudah menetapkan waktu untuk beliau istirahat dan perlu lagi untuk tenaganya untuk berjuang lagi ke Aceh-Aceh yang lain. Mungkin nanti akan ada kesempatan lagi bisa di room ini kalau memang bisa. Karena beliau juga punya jadwal yang padat atau dan sebagainya. Karena memang saat-saat seperti inilah beliau lagi dalam bekerja dan berjuang. Jadi kalau memangnya tidak puas, silahkan di DM ataupun dan sebagainya ke beliau, bukan ke saya ya, bukan ke saya dan sebagainya. Silahkan dan sebagainya. Mungkin seperti itu. Nah, terima kasih Teungku Syekh Fadil dengan jawaban Teungku Syekh Fadil. Semoga berarti rakyat Aceh terbuka dengan penjelasan Teungku Syekh Fadil, apa yang bisa Teungku Syekh Fadil. Semoga apa yang telah dibuat, visi dan misi itu bisa dijalankan di Aceh dan terkhusus untuk bisa menciptakan maruah Aceh kembali yang dihargai oleh mata dunia. Mungkin itu aja. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakèe izin, ha. Dah tutup ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan Teungku Azhar, terima kasih atas segala jih. Nah, kepada yang lain-lain, silahkan, meunyoe peureulée taneuk bahas, bahas. Nah, meunyoe peureulée taneuk mupép-pép inoe, tamupép-pép, lanjut laju. Polem, dipeugah haba siôn, Polem. Nalong, nalong, Pak, nalong. Cicok kesimpulan lé, tibang gang-gang kau peugah manoe. Kesimpulan, meunyoe takalon dari penjelasan gobnyan, nyan menurut lôn kan? Meunyoe menurut lôn, berarti nyang lagée kanun geupeubuet nyan, kanun atau pi peue roh nyang geupisi dan UUPA. Jikalau memang anggaran nyan sép, nyan saboh. Nyang keudua, apabila sistem nyan jeuet teupeulaku inoe di Aceh, nyan meunyoe meunurot lôn pantau, kon meunan. Lheueh nyan terkait masalah undang-undang nyang brat that dan sebagai jih, nyan ureuëng nyan wah geumeupakat ilée ngon anggota-anggota dewan nyang tanyoe piléh seulama nyoe. Awaknyan. Ya. Ikoh jaroe ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pane item pakat ni keunong droe ni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang bereh that, Syekh Fadil, Syekh Fadil. Menyala 01, hidup 01. Ya. Memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang luar biasa. Ada sangaji kan, meunoe bacut dari lôn, ada sangaji na watée sengaja lôn nak cok dokumen. Ni. Nyoe dokumen. Hai, meunoe, Ayah Muda. Dokumen, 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 hai. Sengaja rencana program-program yang sungguh sangat luar biasa nyoe. Rencana kiban cara program nyoe, kiban akan dilanjutkan atau peue nyoe sungguh sangat luar biasa. Mungkin, Ayah. Mungkin droeneuh. Ka beureh, ka beureh, ka beureh. Insya Allah, hana peue-peue. Lé nyang ka trép pih tamong. Dekat lagi nyang geubri tanggapan dan barang meusakét nyan. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, barang meusakét na sidroe calon geutijeuet komunikasi lam media terbuka lagée nyoe nyang hana geuturi ureuëng lom lagée nyan, nyang sungguh sangat luar biasa dan pertanyaan jih kadang-kadang nyoe sungguh sangat luar biasa. Memang di atas rata-rata Syekh Fadil nyan. Sungguh sangat luar biasa. Teungku Nuriman, meunyoe pertanyaan sebenarnya jih cit kreueh pertanyaan dan lôn kalon dalam memberi jawaban tepat dan akurat. Ék geubi jawaban. Sebenarnya termasuk jawaban daripada bunoe, jawaban daripada punan bunoe jas merah nyang jebakan. Menyala, menyala 01. Nyoe harus taakui. Dengan bijak ya jawab. Ya, betul, betul. Betul, nyoe harus dipahami. Memang menyala, menyala. Hana jeuet deungoe terserah. Tapi lôn dalam adopsi jawaban gobnyan akurat geujaweueb. Maté kutu, lôn jujur lôn peugah, lôn agak berat lôn manyang. Tapi ngon Bang Wandi, nyoe jujur lôn peugah, lôn Bang Wandi cerah peugah leupah lôn peugah haba. Tapi ngon Syekh Fadil nyoe agak mudah lôn bacut lôn peugah haba. Jujur lôn peugah. Karena lôn kadang pitah nyang luar biasa dalam memberi paparan dan jawaban. Sebenarnya na beu lôn usulkan nyoe, cuma karena watée ka singkat, hana mungkin talakée watée lé karena agaknya butuh istirahat. Nyan meunan. Bereh, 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 Ayah Muda, bereh, bereh, Ayah Muda. Luar biasa. Bahkan na pertanyaan yang menjatuhkan lom, tapi kalian tetap rileks dan santai mantong kan, kita ngerti dengan tenang, memang bereh that dia. Meunyoe lagée calon pemimpin, mungkin insya Allah, Ayah Muda dan termasuk lôn dan rakan-rakan laén, mudah-mudahan ka lheueh takalon nyata, ka lheueh tapeugah haba nyoe, mudah-mudahan han salah pilihan. Han salah. Dan han salah pilihan nyang geucok lé Om Bos nyang bahwa nyan wakil gobnyan. Walaupun salah jih nyang tujuan daripada Om Bos, almarhum, jadi harus lakukan dulu. Ilôn nyang peulakukan lagée bak meunoe, droeneuh beulakukan dan lôn beulakukan. Ilôn tujuan lôn, pemikiran lôn uroe nyoe, ilôn sistem lôn uroe nyoe nyang peureulée peugah. Teudong jamaah wilayah Batée Liek siribée droe. Wilayah nyoe siribée droe. Beugét. Siap. Uroe nyoe udeb dan maté ateueh bumoe Aceh. Ateueh bumoe Mulia nyan nyang peureulée. Nyang meusangkut paut uroe nyoe hana urusan ilée. Uroe nyoe kon pelaku utama lôn ngon droeneuh. Peue nyang harôh talakukan uroe nyoe? Poh teuh nyang harôh taseurang. Aleuh kupeugah goe bunoe pos, peue pos lôn, lumpuhkan pemerintah. Tah arti lumpuhkan pemerintah. Ina alat fasilitas pemerintah lumpuhkan. Nyan nyang peureulée. Ayah Padin, Ayah Padin. Nyang utama that uroe nyoe tujuan geutanyoe pemerintah teuh nyang akan lakukan. Singoh beungoh neupreh lom bak simpang Samalanga poh 6 teuboh. RI. RI pat iduek ma RI nyan uroe nyoe. Peue pat iduek, ka na nanggroe Aceh dum ka iduek. Di saat talumpuhkan ata lam nanggroe Aceh, di nyang keunong awak Aceh dalam. Hana tinggai neuh nyan pih hanjeuet lom eunteuk. Peue cit dak tembak, tembok sinan ilong ha kupiôh boh-boh na beudé-beudé. Kau lagèe meunan nyang maksud jih. Kiban cit ma taneuk pelaku uroe nyoe. Nyang lôn peugah untuk talakukan uroe nyoe dum talumpuhkan. Memang jih roh dalam pihak nyan, jih tatimbak. Ayah Padin, uroe nyoe beuna kui memang awak Aceh nyang roh lam pihak nyan, tem raneuk tembok wayang ngon sineuk aneuk ka bak lôn. Jih, jih, jih lah ada tembok. Jih lah ada tembok. Singoh beungoh neupreh lom bak simpang Samalanga, sinan ju apoh nyan tapeuduek aju. Bèk, Keng, bèk, Keng. Nyoe meunurot kukalon sang Padin ka berhasil ipeusuek bajèe di mah, Keng. Bèk, Keng, bèk. Amé bèk, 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 nyang kumita ureueng laén lôn. Hai kudeungoe lôn ideologi, ideologi, bèk, bèk, bèk. Bèk lé, Keng. Bèk lé kajak Samalanga, Keng. Gobnyan ka berhasil ipeusuek bajèe di mah, maka jih na sungkang. Maka jih lôn pakon teugaih kupeugah haba uroe nyoe, pakon hana ilong bunoe boh. Meunyoe masalah bajèe limnah segala macam, ilong nyang gampông nyoe, nyang insya Allah Tuhan bi ilong kan. Memang umu ka 45 thon, tapi meunyoe nyan jak keunoe nyan tanyong Padin hana turi, tapi nyan tanyong Nyak Din mandum turi. Kon persoalan nyan Padin, pribadi droeneuh ngon lingkungan droeneuh ilong hana tahu uroe nyoe. Insya Allah ilong meunyoe nyan lingkungan, insya Allah Tuhan bi deungon rida Allah, insya Allah mantong jih. Nyak Din nyang peuék bendera uroe nyan, nyan lakèe meu'ah hati peuék bak polsek nyan. Nyoe nyan Nyak Din. Nyan, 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 Nyak Din. Nyan Nyak Din laén lom. Nyan keuturonan lôn sian. Meunyo di jih na lakèe meu'ah nyoe, na lakèe meu'ah nyoe gabuk singoh. Oh, nyan keuturonan lôn, hana bantai geutanyoe, Mak Nyak Din nyan kah na roh cara keu ngon para cit purông meusugoe. Masalah jih kan hai ureueng ramé uroe nyoe watèe saat kupakat jak buet han tem. Inan ilôn nyang cukup umang uroe nyoe. Peue peukara nyoe jih, jih nyoe. Dah pakat jak buet pane na program ilôn nyang beutôi ka trép bri keu. Peue pasai ilôn sinoe video kutinggai uroe nyoe. Pat geupreh simpang Samalanga poh teungoh 6 teuboh teungoh na geupreh lôn. Ika droe ka deuh na wajar ka buet lôn nyang penting penting. Ilôn hai kuat tuléh, lam kaca mé, mé, bèk deungoe tikeng ngon Padin, nyang pèng sijuek, dan tetap deungoe tadi. Pèng sijuek tikeng nyan. Pèng sijuek nyang mita maté singoh beungoh, soe tem bui. Hana soe tem gua, ikei kutem tapi ureueng laén hana soe tem. Lagèe pada peugah meunoe. Meunan ka dah bubuet sidroe dua droe hana payah piôh deh, ya, minta-minta rezeki keu aneuk. Uroe nyoe watèe ka ramé kon teuk tapeugah bahwa nyang takirém lom surat keudeh Megawati hana payah ka seutôt nyang siribèe nyan lôn peulaku. Uroe nyoe watèe saat tatunjukkan droe teuh nyang bahwa nyoe seusunggoh jih seujati peulaku nyan pih bèk. Kiban nyang bèk lé. Nyang bèk diban. Hana deungoe pih. Kira kon lôn meunoe, hana deungoe lé. Nyang ka jok-jok that. Droeneuh Padin kon, nyang beutôi kupeugah. Padin droeneuh cukup brat meujawoe ka peugah haba. Uroe nyoe aksi demi aksi droeneuh cukup membutuhkan. Tapi seujati pelaku hana tem droeneuh. Teutap aneuk bansa beuijak aju. Watèe ka ijak hai Padin teutap iseutôt singoh. Nyang seutôt ureueng Aceh cit lom. Ya, pukon mulai aneuk miet nyoe dalam keubang keubeue lôn nyang kulawan Padin hana kudong. Uroe nyoe mé droeneuh seujati peujuang Aceh, lôn seujati darah Aceh uroe nyoe, lôn seujati pelaku untuk berkorban nyawa keu Aceh. Singoh beungoh neupreh lôn simpan. Numpang ulèe Padin, numpang ulèe Padin, beugairah, beugairah. Bèk deungoe apa tikeng Padin, lôn teutap jak Padin, bèk jok, bèk jok. Rukok teuteup lé. Rukok teuteup. Rukok Padin lôn ngon marah lom tikeng deungoe haba tikeng nyan. Meucah ulèe bacut. Hana keng, nyoe meunurot ku gobnyan berarti kan, Teurukok ju ilèe Padin, sambilan teurukok lé teumiki, teurukok lé. Teurukok lé Padin, sambilan teurukok lé teumiki. Ilôn sabab meunoe kan, tapeugah haba lagèe abang. Halo, Padin keng, keng. Apa Padin, semangat, Padin. Dalam TikTok hana lôn tem, meunyoe hana peugah aksi dan gerakan, hana pun tapeugah, hana guna. Jadi aksi nyang beutôi meunurot Padin kiban, ba pulpen tuléh freedom. Bak keutas meunan. Ilôn ka lheueh lôn peugah, ilôn lôn tot gabion, lôn tot gabion masa nyan. Kupeugah ju lôn tot gabion masa nyan. Hanya hana patéh, bèk neupatéh biari. Lôn tot gabion, lôn tuléh nan, lôn yue sen lom ureueng bèk iplueng. Nyang karena peureulèe persatuan bèk plueng, uroe nyoe peugah na, singoh peugah hana. Ya. Nyang meunan ilôn kupeugah ureueng, bèk salah, lôn tot gabion. Canang lôn nyang peureté trok. Nyoe lôn nyang peureté peuruboh canang Belawan. Bèk salah. Mantong payah umu bila Allah. Padin, ilôn uroe nyoe meu-ideologi teuk rumoh nyoe, teuk rumoh jih kan, ka kupiôh. Sebab ilôn kuteupeue nyata ju kuteupeue. Saboh neuteuk rumoh sikula uroe nyoe lé droe. Nyan ata awai geupeugah kèe, 15 boh ipeugah laén. Kon masalah awai nyan geupeugah, nyoe peugah maksud jih lagèe meunan. Hai, hai, uroe nyoe kon keu masalah peugah ata awai. Meunyoe roh nyan talakukan lom kan saboh tatot 17 boh dipeugöt. Uroe nyoe simpang Samalanga singoh nam saboh, singoh na geupreh lôn. Cukôp meudak-dak ka jantong ku. Aléh sit keuneuk cok basot. Pane kah gawat wai kaca miangen nyang buka beulango Padin. Hai deb noe ka kupeugah lam media, beurani kupeugah uroe nyoe. Padin na beurani. Padin muka-muka, beurani. Ni ke? Ilong mi ata. Ilong Padin hana lé koma titik ju. Hana lé koma. Neupatéh, hana patéh, Allah nyang leubeh teupeu. Masalah ilong hana lôn thèe. Nyan saga. Jangan kuatut. Jeuet tu ya. Nyan, nyang pasukan pengikut tu, bèk na beuke kuah peugah-peugah. Anu ku je. Hana peureulèe takorban. Ya, ya, ya. Oleh Padin. Ya. Eka kem pa bukan kem. Lôn neupat sidroe hai sejati ureueng peukaco Aceh dan ureueng ingin memperjuangkan Aceh. Sidroe eka pasukan dan bukan gentut kalau kau hai. Hai ngon ya Padin ka siap geupeugah mulai bunoe ka kupakat tapi han geutem. Keupeue siap geutem han? Padin na gabung bansa ngon ilèe, lagi peugah RI keuneuk muprang. Kah na meuwarah lé Padin peugah. Hai, ngon RI muprang ijak Darwis Jeunieb bungkôh lu keudeh lam geuleumbu pasal. Kiban Padin nyan? Nyang meunan Padin? Kiban kon. Hai, meunurot pikeran gobnyan nyoe lagèe meunan, meunurot pikeran lôn kadang gohlom item lagèe meunan. Meunan lagèe nyan. Hai item, meunyoe bukti hai item uroe nyoe pakon hana peubuet sidroe nyoe meuhai jak peuté wai Darwis bungkôh droe-droe nyoe keudeh kirém. Unusa keudeh peudeh. Bai bungkôh keudeh. Ilôn nyang peureulèe peugah perhitungan ngon RI, nyang masalah ngon Darwis. Kiban bagaimana cara peugah perhitungan ngon awak. Padin, kiban cara neupeugah droeneuh bai bungkôh keudeh meuneupubuet han tem. Aci pubuet droeneuh. Kiban cara ngon bungkôh lôn pubuet han kutem. Kiban cara na pubuet dua di na tak tuek ju keudeh nyang keuneuk. Uroe nyoe hai Padin hieng. Ilôn nyang masalah gaya lagèe abang kupeugah meunoe hana peureulèe peugah sinan. Nyang peureulèe neupeugah bukti lagèe abang kupeugah meunoe neujak keunoe bak lôn. Ilôn singoh meungoh neupreh lôn simpang Samalanga dan meurumpok tapeugah keureuja. Ilôn hana titik-titik koma-koma, kayèe kumè ilôn sikrek, keudroe ku keudroe sikrek. Kumè nyang paneuk lam kieng sikrek tu. Nyang meunan pih hanjeuet. Padin bèk singoh, bèk singoh aju. Soe po Padin lôn pakon? Ilôn hana, ilôn hana, ilôn meunoe, lagèe abang meunoe, ilôn hana mudah-mudah, lagèe abang meunoe, ilôn hana mudah-mudah terkecoh, sabab nyan ka sisa pengalaman. Kadang-kadang nyoe, kadang-kadang kok. Abah, abah pakon lagèe ureueng keunong kontak. Oh, ilôn meunyoe masalah lé lidah abah lagèe meunoe, lagèe ureueng keunong kontak, entah nyang bak ureueng irhom nyoe lagèe meunoe beurah ilôn keudroe ku. Nyoe ladôm ureueng mangka lagèe meunoe ka boh seutôt, boh, angkeu jeuet bangai sabe ureueng udeb. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Putra, bèk-bèk teumeunak. Nyoe kon teumeunak, nyoe hana teumeunak. Nyang peureulèe peugah ureueng bèk prasangka nyang keungkang geugoe. Iya, hana, kai lôn kupiké ni ajak lôn bak undang. Nyoe ada hana nama bangsa kali lôn peugah goe hana masalah meu hana lôn kheun lagèe geutanyoe ngon ureueng chik. Neupeugah-peugah meunan, kupiké neukheun keu lôn. Keu ajak lôn. Ka peugah hai tanyoe keunong boh 100 boh ma geuh neujak keunoe. Mama geuh nyan ka paih pikeran tu. Nyan cukôp paléh awak peugah nyan, memang lagèe bui awak peugah nyan nah. Ambai. Nyoe keuturonan keunoe, keuturonan hakim keuturonan ku lôn. Nèk ku keuturonan hakim. Tikai nyang peugah meunan keudroe. Nyambat. Nyoe peureulèe tes jak cok segala macam jak cek keunoe. Kon TM Rijal. Nyoe TM Rijal nyoe cukôp paléh. Peugah keudroe nyoe. Ilôn bai peugah keudeh, hana beungèh ku gurông peugah. Allah nyang membalah. Polem, polem. Allah, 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 Allah. Polem geugeuro na tanyoe. Ka teungét abah. Sabab geupeugah lé Teungku, tanyoe bak tajak-jak, tabaca qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad sigoe troh ubé raya geubi pahala. Apalagi kita baca Fatihah. Baca, baca tiga, baca tiga, baca tiga, baca. Baca tiga. Putra aku baca. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Iya, mantap. Polem, polem prasangka bunoe pun-pun dai ke, ka kena dijong. Ilôn seumayang hana, insya Allah lagèe abah lôn peugah meunoe, nyoe hana peugah lé Allah. Limong boh watèe geutanyoe, limong boh watèe padum goe Fatihah. Limong boh watèe padum boh goe Fatihah payah tabaca lam siuroe. Dalam siuroe hana takirém Fatihah keu ureueng chik teuh peue ureueng geutanyoe. Nyoe manusia. Beutôi, Padin. Peugah haba jih nyoe, aduh, ya Allah, na mumat ureueng nyoe. Padin. Nyan na deungoe kèe. Padin. Plôk likot deuh, ya teuh. Plôk. Padin, Padin, Padin beutôi-beutôi. Beutôi, Padin, ya, kèe. Puplôk deuh, puplôk, puplôk deuh. Plôk na silap. Apak mai bong. Apa ti balik kena bom mem gapu, eleh apa ti? Tak kena rira apa ti. Bunoe mantong, meunyoe mayang-mayang that peugah haba, lôn peugah-peugah bunoe meudeh nyang ka hana galak kulét. Peugah haba. Lôn hana masalah, lôn curiga dan prasangka boh teuh segala macam bah peugah keudeh. Tu M Rizal nyang peugah nyan, M Rizal nyan, M Rizal. Sama dua, sama dua. Paih peugah keudeh. Bèk goyang apa tina lu. Lôn hana goyang, oh, ka lôn peugah. Nyang lucu meunoe. Padin, neudeungoe balik bacut. Nyang lucu meunoe, meunyoe lôn nyang ngon M Rizal nyang peugah hana masalah. Adoe dan ayah hana meu-eu pih. Tapi meunyoe polem nyang ceukat, meungamok Padin rab beureutoh mi meunoe. Nyoe polem padum tu. Sabab meunyoe polem, polem ureueng leumo ban, jempol deungon sabab meunyoe M Rizal nyoe sama-sama awak agam nyoe. Banyak nyan hom cit kan. Terkadang nyoe lagèe polem peugah kan. Meunyoe bahasa lawét nyoe abang geukheun. Nyang ka u likot bacut treuk aduen, meunyoe bahasa Aceh tulen ka aduen polem lé dah. Nyan nyang meusaneuk. Meunyoe M Rizal kheun, ada tu. Meunyoe M Rizal kheun trok bak bong bacoe kheun hana beungèh droe na. Hana beungèh. Meunyoe polem baru dia pakai meunoe lagèe abang peugah. Nyoe meunoe, lôn bu-bu beungèh droe meunoe sigoe, bahwa nyang meuho tujuan. Teuh neukheun prasangka keunoe, ku lôn peupanah jih lé sigoe. Nyan kon masalah keu jih, kon masalah keu jih. Jabang ikheun keudroe bèk tinggai that neukai goe mandum ikheun. Nyoe lôn peugah that jih ka lôn kheun. Nyang keu nyan, beu tu nyang ilap nyang peureulèe peugah uroe nyoe. Nyang ilap tu uroe nyoe nyang peureulèe peugah, tanyoe nanggroe keu jih lagèe meunoe uroe nyoe. Apa Din? Nyan. Apa Din? Dak pakon hana tutup kamera, kan jih lak mangat baju peugah haba na takaru. Ka ilôn meunoe, lagèe apa meunoe, nak geuduri soe lôn. Ya. Hai, bro, bro, nang dong, dong. Bèk, yo, yo, lôn meunoe hana plueng dari gari. Dan ék kupeuteupat di tiep haba nyang ka kupeuteubiet malam nyoe. Ék kupeutanggong jaweueb peue-peue nyang ka kupeuteubiet malam nyoe. Dan nyoe ketua beungèh ni, doi. Toh, ilôn hana beungèh, nyang beungèh keu NKRI nyang beungèh. Hai. Oh, kamoe nyoe pat na awak, nyoe ilôn hana dukung taho, nyoe awak nyoe pat na 01, 02, nyoe tan piléh. Tibang 01, 02, ilôn ada nama sarong nyang peunjajah na nyang beli. Apa Din? Apa Din? Aci neutarek rukok saboh asap kan beulagèe geutanyoe tarek bak cring, ci tarek asap tiga puluh abah, Apa Din. Na rukok-rukok ka maté, ilham dia peugah haba nyoe. Beutôi lé, tarek tiga puluh tanom. Berarti meunyoe 01, 02 ke, Bang? Hana neupiléh, ya? Hana. Lanjut. Hana neupiléh lôn. Teuma keu panglima. Ilôn umu ka 45 thon. Neupatéh lé ureueng droeneuh hana payah. Allah nyang leubeh teupeue. Ilôn hana lôn piléh lôn, hana lôn tuoh lôn piléh nyan. Hai Polem, geupeugah lé Padi meunoe lagèe ayah Muharram, bèk tapabéh ilèe ya. Beuna piléh 02 nyan lôn, 01. Oh, bèk tapabéh, dosa tu, tak poh ureueng ngon ureueng, ureueng dek tu dosa. Hai, taboh kifarah tu, taboh poh ureueng, taboh kifarah, nyoe ureueng nyang ka beutôi wajéb tapoh. Ka lôn mi Apa Din, ke, ke. Bu neutot rukok lé Apa Din, Apa Din neutarek rukok sigoe, neutot, keuneuk kalon neutarek rukok saboh asap, neutot rukok lé. Nang keu payah dah aku minta keh, lé payah kuplueng dari kamera. Alah, peue na dari ureueng laén. Peue leumo lôn lagèe bunoe beuh, lôn beuh tapi dah beuh, nyoe lôn ka lôn peue leumo lôn lagèe bunoe. Göt, Polem. Hai, kèe mé lagèe hana peugah, Apa Din, kon nyang ka kuteuk teutu tu, yue deh. Hai, ku mikir. Apa Din, bèk goyang, Apa Din, santai, Apa Din. Bèk jangan peugah, wah, ajo, ilôn meunoe bak até droe ku nyang gleh, nyang suci lagèe jeulaih, jeulaih. Masalah awak droeneuh hana jeulaih, ilôn hana jeulaih jih, ka teuseurah droeneuh. Ilôn jeulaih, Apa Din, meulayeue bunoe ka peugah lagèe meunan, lagèe. Meulayeue bunoe ka ilôn blah droeneuh ngon